Byenveni pour swiv nou bann nouvel sport ozordi. Nou konmans avek bann nouvel nasyonal. Dan football Premier League pour bann lekip Mahé ki'n zwe ozordi, Stad Linite, i annan Real Maldives ki'n bat Red Star Defence Forces 3 gol lo 1. Antretan ki Praslin, dan Stad Amitie, ti annan Côte d'Or ki ti fer viktwar 10 gol lo 0 kont Santos. E lo laplenn La Digue, dan match derby, boner apremidi, i annan La Passe ki ti fer match draw 1-1 kont lekip Anse Réunion. Nou reste touzour avek football pour kontinyen kot yer, lekip Saint Michel ti gout son premye defet dan Premier League, letan zot perdi 2-1 kont lekip Saint Louis, ki fer aprezan Saint Louis pou osi kit li parmi bann favori. Saint Louis ti dan dezyenm pozisyon lo klasman avek 20 pwen apre sa viktwar. Boner dan sa rankont Saint Louis kont Saint Michel, se te dan dezyenm minit ki ekip Alvin Michel ti vwar li dan en pti problenm blesir, me keksoz pa ti grav, i kapab repran. Sak fwa sa de lekip i zwenn, i toultan ranpli avek serten kalite e sirman rankont byen dir, e boner dan 9yenm minit zwe, Saint Louis sonn laklos, e la, dan pozisyon Gervais Waive, li i vwar pour li fer konte, me zofisye sa rankont ti'n senpleman vwar ki Waive ti dan pozisyon offside, alors gol pa konte. Presyon ti reste for dan milye laplenn, la sirman le de lekip ti pe travay. Se te batay dir pour konnen lekel ki kapab pran en pti pe dominasyon e fer en diferans dan sa rankont. Saint Michel i pran en pe dan zwe e dan 40 minit, ler ki Del Piero son shot byen ater, me i fini direk dan lanmen lot Malgas Michel. Ti merit annan plis sa bann sitiasyon parey, me dan 44yenm minit, lo gran boul sorti deryer kot defanser Mathiot, ekip Alvin pran tro fasil, me domaz, sa enn pa dan son lagel gol, me i met senpleman corner. E tou pou ganny korize ler ki sa corner Saint Louis, se vwar latet Mathiot, ekip Alvin i ganny bate pour premye fwa. Vreman, sa fwa si boul i antre dan lasenn, la Saint Louis ti pran en pti pe kontrol dan sa rankont. Se li ki ti reste for menm, en gol ki ti'n ariv lo tar dan sa premye lanmwatye, ki fer apre 45 minit zwe, Saint Louis konfortab dan zwe, la zot devan 1 gol lo 0. Dan dezyenm lanmwatye, Saint Michel ti'n zis al refer zot konpletman, e dan 46yenm minit zwe, se zot ki fer zot lantouraz kontan, ler ki Jean-Yves li kalkil byen sa pas parfe, lo bout se te Nel Confiance, li fer sir egaliz skor la, Saint Michel 1, Saint Louis 1. Sa rankont apre ti'n zis pran en lot dimansyon, ti annan en pti pe pour kapab dir fer en diferans la, tou le de lekip, e dan 56yenm minit, free kick Tahiri byen pour Hall, ki li son latet i fin byen pour Hubert Jean, me apre tou ganny met anba kontrol par ekip Alvin. 64 minit zwe, Saint Michel i reste pour li esey rod sa gol pour fer en pti pe son lavantaz e fer diferans. Ernesta apre i zwe avek Francis, me Michel i zis gard danze an deor kan Saint Louis. Ti annan sa zwe pran rann e dan 65yenm minit zwe, ler ki defanser Jimmy Bizou, li ti'n fer tou byen, i swiv tou sa ki ti devan li. Apre, lo en plato parfe, byen pour Carl Hall, li kapab bat keeper Alvin. La, dezyenm problenm lo keeper Saint Michel, ki skor i tonm dan lavantaz Saint Louis, ti'n ariv 2 lo 1. Se te en leokri lazwa pour siporter Saint Louis, zot kontan, zot ti'n fer sa skor ariv 2 lo 1. Apre, keksoz i tonm en pti pe dan sa rankont, nivo zwe sirman i desann en pe. Saint Louis, li ti'n gard rezilta ek lesansyel, zot fer sir ki alafen sa rankont 90 minit, Saint Louis ki pli byen plase devan Saint Michel, skor final i fini 2 lo 1 pour sa lekip Saint Louis. Performans i ase oke ozordi, zis ki nou menm problenm ankor dan nou bout lofansiv, nou war pour dir, sirtou sa dernyen pas oubyen devan gol, nou ankor pe ganny sa difikilte. Mon krwar avek travay ki nou pe kontinyelman fer, mon krwar bann la dousman, dousman i pe vini. E mon krwar kekfwa anmezir sezon i ale, keksoz i a vin pli byen. Saint Louis Saint Michel dan foutbol Sesel i toultan en match o nivo. I annan bokou siporter, bokou dimoun i annan ekspektasyon la de tim. Me nou, nou pran li parey en game toulezour kot nou konnen pour dir lobzektif se ganny 3 pwen. E sa ti nou lobzektif, me mon satisfe pour dir lekip in debout kapab fer li. Dabor, felisitasyon Saint Louis pour sa viktwar. Obviously, ou ti ekspekte pour dir pour en derby dan li menm, malgre nou sorti diferan kote. Mon krwar nou'n annan nou moman dan match, bokou moman kot nou ti pa pran lavantaz. E in en match ki nou'n zwe byen, me selman i bann moman ki ou mank konsantrasyon, ou concede. Me sa ki'n arive ler nou concede dan lack of concentration, malgre nou ti pe anmenn zwe, nou al mank konsantrasyon, nou perdi. Me mon krwar dan lansanm, i pa ti en move performans, i ti en, parey mon ti promet, ti pou en match ki annan bokou leksitasyon ler St Louis ek St Michel i zwenn. E sa foutbol, obviously, bann zwer i ava kapab reflekte lo bann febles ki annan dan sa match ozordi. Nou annan ankor en match ek St Louis. E ziska ler mon krwar nou ankor dan bon pozisyon pour nou kapab konteste sa sanpyona ki la. E mon krwar nou a retournen pli for pour nou kapab pran premye pozisyon. Zisteman, ozordi dan beach soccer, ti annan de match lig lo progranm, e la i annan Au Cap ki'n perdi 7 gol lo 11 kont Beach Boys, e dan lot rankont, i annan Sorry ki'n fer viktwar kont Glacis par 10 gol lo 6. Spor dan nenport pei i ganny gete konman sa enn ki kapab ed en sosyete. Sa bann pwen ti ganny fer resorti dan en forum spor resaman. En pep an bonn sante i viv byen, mwens depans lo medikal e en popilasyon ki fit i anmenn meyer prodiksyon pour en nasyon. Marse toulezour i kontinyen gard ou lavi an bonn sante, se en pe dan sa fason ki spor i merit ganny fer, me i osi annan sa moman ki dan konpetisyon performans i merit o nivo. Sa i parmi bann mo lankourazman ki Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Spor, Jean Larue, ti dir kot sa forum fer resaman. Premye fwa ki en progranm stratezi dan spor ti vin an plas ti 18 an pase. Kot la travay ti en pe lo vizyon ki spor Sesel ti pou bezwen pran, e ozordi sa vizyon spor i form parti kiltir sa pep. Kot ou kapab devlop ou kondisyon fizik, annan en lavi an bonn sante e osi ede anver en lekonomi dirab. E ler sa vizyon li in byen ganny etabli, ou pou bezwen annan en motivasyon dan spor. E dan tou sa bann misyon ki nou annan, konman enn annan en relasyon pli pre avek, kot nou anvi anmenn partisipasyon rekreasyonnel e konpetitif. Se sa enn premye. Pour tou laz, savedir, nou misyon se fer sir pour dir tou dimoun dan nou pei i kapab fer spor, i annan fasilite, i annan abilite. Pour kapab reisi dan spor, ou bezwen annan serten bon stratezi ki fer rezilta e performans pli o nivo. Nou le resours, resours imen, resours finansye, pour nou annan en plan e enplimantasyon spor o nivo. Professional development, savedir bann atlet ki le vin profesyonnel ozordi, nou pe fer sir dan nou stratezi i egziste, me anmenmtan, lankadreman spor osi, nou bezwen annan en lapros profesyonnel, en latitid profesyonnel. Sa i premye plan stratezik, se mentenir e annan bann fasilite sportif lo nivo nasyonal e osi dan bann distrik. Akoz nou annan en kantite fasilite dan distrik. E zot pe tann nou tou lazournen pe reponn kestyon lo sa bann fasilite. E sa i en travay ki pou kontinyen e nou le anmenn li lo en lot nivo. Akoz sa i pou ed sa enn anler premye. Si nou annan bann fasilite adekwat e lo nivo. Enn osi bann stratezi priyoriter, se ki nou le anmenn nou lasyans sportif, teknolozi ek medikal. Akoz sa pou ede ozordi pou elev sa nivo ki nou anvi annan dan spor. E sa i tre nouvo. Spor i anmenn diversite dan son kalite e performans i reste touzour lo zepol sa atlet e travay dir i toultan reste atraver en lantrener. Pour spor Sesel kapab dir ariv kot bokou nou ti a kontan vwar i ete, alor i merit annan serten kontribisyon anver sa enn ki kapab ede ler i neseser, e son soutyen i vedir en lavantaz pour lezot atlet. Annan en lot fason ki nou pe osi fer, se ki nou pe donn ownership. I annan dimoun ki'n vin kot nou, dir nou, be gete, les nou pran sarz sa laplenn, nou ava aranze, met li alaoter, annan en kontrol, nou vwar i pe marse e nou pou kontinyen duplicate sa. Konpran? So, sa wit goals, i anglob stratezi Konsey Nasyonal pour Spor. I pa konplike, nou prefere kit li senp, akoz pli senp, nou konnen egzakteman ki nou pe fer. Se annan nou en landrwa lwazir rekreasyonnel, sports, e nou apel li en arena, ki nou le met li Stad Linite, ok, en konpleks kot lafanmir, zenn, tou dimoun a kapab vini, antre dan en landrwa kot zot kapab annan tou fasilite sportif. So sa i en stratezi priyoriter pour nou minister ek departman. Community, spor kominoter, lwazir e spor pour tou. E sa i tous tou dimoun dan lakominote, lo nivo distrik, lwazir. E sa se bann dimoun ki pa bezwen lantrennman formel, annan coach, etcetera. Li bezwen, parey Bishop pe dir, se en pti landrwa zot vini avek zot friyapen, zot tape, zot zwe. Me apre i vin sa dezyenm dan milye, ki vin bann spor konpetitif. Akoz la prezan nou anvi Ascot kont Rovers, Rangers kont Everton. La prezan nou annan bann klib, i vin pli konpetitif la. E la, definitivman, li vin pli formel, akoz la prezan konmans demann ou bidze, coach aletranze, etcetera. Tandis kominote, li pa tro fatig li pour al aletranze, li. Se ozordi nou pe koz sa meday lor Olenpik, i vin high performance. E zot pou war pour dir sa pti piramid i pli pti akoz la, en pti group sible, targete, ki, si nou travay avek zot pandan 4 an, 8 an, 12 an, se zot ki pou anmenn nou sa bann meday.